What's up, mga ka-wonder? I hope you're having an amazing day. This is Paulo Pica. For today's episode, mga ka-wonder, adi kita ha Tulean San Juanico Bridge. An kon nakikita niyo, may-ada dida bagan floating cottage nga may-ada blue nga trapal. Han gindaop ko hira, akon hira ginpakianhan. Nagka-conduct ngay-an hira hin soil testing han tulay han San Juanico Bridge. Kay ano, ka-wonder, importante it soil testing ha ilarom hit tulay? Siyempre, para kuno nira ma-analyze an physical nga composition han tuna, ngan ginre-required liwat ini para hit maintenance hit tulay ngan iba pa nga rason. Usa na dinhi an pag-check han safety han mga poste han tulay. Importante gud it pag-check kay para masiguro nga magdig-on pa it gintutukuran hit poste hit tulay. Kon diri ma-check an tuna, bangin magin hinungdan ini nga magkaada damage an poste han tulay. Diri la ini harumamay nga ira trabaho kay haros magkulop ini hira nga nagdri-drill hin tuna. Mga 20 meters kahilarom an ira target nga ig-drill han tuna. Kon nakaabot ka pa hini nga punto, ka-wonder, damo nga salamat. Unta may nahibaroan ka. Please, paki-follow and share na gihapon ini nga video kon nagustuhan nimo. Thank you for watching, ka-wonder. See you on our next episode.